Арфӕйы ныхӕстӕ Абхазы сӕргълӕууӕгӕн ракодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий дӕр. Архайдта йӕ инаугурацийы кадджын мадзалы. Рауль Хаджимбайын саккаг кодтой президенты атрибуттӕ штандарт ӕмӕ мыхуыр Абхазы паддзахадон гербимӕ. Уыдонимӕ ма ӕндӕр хӕрзиуджытӕ дӕр. Кадджын уавӕры Абхазы президент ард бахордта. Загъта сын ныфсытӕ йыл ӕвӕрынц, уыдон кӕй нӕ фӕсайдзӕн ӕмӕ сын аккаг разындзӕн. Цы хӕстӕ ис ӕвӕрд йӕ размӕ, уыдон та бӕрнонӕй кӕй ӕххӕст кӕндзӕн. Бузныг загъта, чи йыл схъӕлӕс кодта, уыдонӕн. Стӕй Хаджимбайӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой мадзалы уазджытӕ. Архайдтой дзы Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министр Сергей Чеботарев, Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин, Луганскы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Советы минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли йӕ разныхасы бафиппайдта, Абхазы адӕм раздӕрау сӕ президентыл зӕрдӕ дарынц ӕмӕ йыл ӕууӕндынц. Вступление президента в должность, уверен, станет точкой отсчета для новых свершений на благо страны. Нас еще более сблизила общность исторических судеб, совместная борьба за свободу и возрождение своей древней государственности. Рука об руку продвигаются наши страны по пути обретения международного признания. Мне приятно отметить тот заметный вклад, который внес Рауль Дюмкович в эти дружеские, в эти братские отношения. Ардбахӕрыны кадджын мадзалы фӕстӕ Бибылты Анатолий хицӕнӕй фембӕлд Абхазы президентимӕ. Иумӕ ӕрныхас кодтой дыууӕ паддзахады хсӕн ахастдзинӕдты тыххӕй, дарддӕры ӕмгуыстады бадзырдтӕ куыд ӕххӕст кӕндзысты, ууыл. Баныхас кодтой сӕ архайд уӕрӕхдӕр кӕныныл.